Me no thiaj tob heev lawm. Lub nrau kub, nrau kub los haib koj yog ntaus tus diab. Tej no tus thaum ub nkaus tsis txawj, tsam txawj kawg tiag kuv yog. Tus no siv kub zoo kawg tiag. Zoo ces leej twg yeej xwb, no ua dua yog. Ha xwb ntag, ha lawm. Kawg kiag li, khub no Nom Tuam Muas tus thiab Nom Huas Yaj nyob ib xaiv tus Nom Tuam Muas tus. Cov tsis xis los yog. Rau haib kawg kiag li. Ob peb teg txog siav kiag. Ua nkaus ob teg zoo nkaus khuav raug diam. Yog kawg. Yeej kiag. Nom Tuam Muas tus tau yeej kiag na. Ib ntus.